kasih permen. Dihabisin ya. Halo ondel-ondel, mau minum apa nih? Aku mau minum Fanta, mau minum Sprite, mau minum Coca-Cola, mau minum Yakult, sama mau minum susu. Lagi. Aduh, perut aku kembung nih. Udah gak kuat. Udah Makanya jangan minum banyak-banyak ya ondel-ondel. Iya. Ondel-ondel disuntik vaksin dulu ya. Oh no. Nggak usah takut. Nggak sakit kok. Cup, jangan nangis. Ini kakak kasih permen. Ih, ondel-ondel mulutnya bau. Pasti belum sikat gigi. What? Ayo sikat gigi dulu. Aha! Dibuka mulutnya. Gosok-gosok. Digosok-gosok. Gosok-gosok. Digosok-gosok. Digosok-gosok. Gosok-gosok. Digosok-gosok. Gosok-gosok. Digosok-gosok. Wah, gigi ondel-ondel sudah bersih dan wangi. Wow! Ayo nyanyi lagi. Oke.